les espero esta noche, compañeros. Aún no concibo cómo los valerosos soldados de Tiberio debemos lidiar con esa raza de fariseos que crean profetas para después matarlos. Pues dicen los que le han visto que este debe tener algo especial. Tan solo vas a ver cómo los fariseos se le han lanzado como bestias sobre él. Sin duda debe tener algo. Ah, ¿tener algo dices? Si no es más que un grupo que ha persuadido a los fanáticos judíos que sin más le han creído. Compañeros, ¿y si ese profeta al que vamos a buscar hiciera un milagro que recobrara por completo la visión? Oh, entonces, Pues pídeselo. pero falta la fe. Dicen estos tontos judíos que sin fe no tienen resultados los prodigios del Galileo. Vamos, Longinos, haz un esfuerzo por escribir esa fecha que falta. A lo mejor ya sí te hace el milagro el Nazareno. Un deseo. Se lo pediré a Júpiter Tonante, Esculapio Piadoso, antes que a Jesús. Dejad que me caliente, amigos míos, que soy más frío que el hielo. No propones el honroso nombre de la amistad miserable de tu judío. Un traidor como tú no merece estarse al lado de los soldados tan inmortal Tiberio. Has hecho bien, Mario. Si yo, Longino, tuviera la potestad de mi señor Tiberio, pondría la corona cívica sobre su cabeza. Para mí, los traidores huelen a carne podrida. A mí me hacen el efecto de los leprosos. Y por eso lo rechazo. ¡Anda, sáquenlo de aquí! ¡Fuera! ¡Fuera! Mira que quieres sentar con nosotros. Parece que ya se estaban divirtiendo con ese traidor. Ya ves a tu amigo Malco. Hazte malco. Pobre traidor. Espero que nos entregue el cuerpo a su maestro porque ya quiero divertirme con él. Claro que sí, será muy divertido. Malco, ya es hora. Ya te manda, Marco. ¡Rosa! Aguarda un instante.